Gençler. Sanırım iyisiniz. Bakayım bir dik oturun göreyim herkesi. Uyuyan var mı? Hı? Yok, harika. Efendim, Sayın Müdürümün söylediği gibi benim adım Malik Doğan. Akçova köyünden doğdum. Babam bir öğretmen değil. Akçovalı mı? Akçovalı mı var orada? Kim var bakayım? Adın nedir dostum? Ben de Malik, memnun oldum. Efendim, güzel bir kaynaşma oldu orada. Amasya Gümüşhacıköy Saraycık benim asıl orijinim. Babam bir öğretmen. Tayini çıkıyor, buraya geliyor ve Kandıra'dan Ormancı Hüseyin'in kızı, o zaman Emine Kayadelen'le evleniyor. İki kardeşiz. Biri ben, Malik Doğan, bir diğeri Mine Doğan. Kardeşim kariyeri benimkinden çok daha güzel, onu söylemekten büyük bir mutluluk duyuyorum. Kardeşim Kandıra Ortaokulu'ndan sonra devlet parasız yatılıyla İstanbul'da Üsküdar Kız Lisesi'ne gitti. Arkasından İstanbul Teknik Üniversitesi'nde jeofizik mühendisliğini bitirdi. Sonra master'ını orada bitirdikten sonra Amerika Birleşik Devletleri %100 bursla okudu ve şu anda Clemson Üniversitesi'nde uzman araştırmacı olarak doktorasından sonra çalışıyor. Gurur duyuyorum onunla. O da Kandıra'dan çıkan sizin gibi bir çocuktu. Umuyorum ki onun yolundan birçok. Bugün sizinle konuşmak istediğim konu gençler ne ister? İlginizi çeker mi böyle bir konu? Gençler ne ister sorusunu, yaşlılara sorduğumuzda şöyle bir şey çıkıyor ortaya. Gençler ne ister deyince biz genelde bunu unutmuş oluyoruz. Neden? Büyüdük ya. Galiba sizi unuttuk. Efendim gençlere sorduklarında ne istiyorsunuz diye demişler ki gençler önemsenmek ve değer verilmek isterler. Doğru mu? Süpersiniz. Efendim sormuşlar ve cevap şu, diyorlar ki gençler anlaşılmak, duygu ve düşüncelerini kolaylıkla ifade edebilmek istiyorlar. Doğru bir tespit mi? Pardon? Süpersiniz. Efendim gençler, bakalım buna ne diyorsunuz? Gençler, toplumun ya da ailesinin kendine biçtiği rolü üstlenmek yerine kendi değerlendirmelerine ve tercihlerine dayanan bir meslek ve dünya görüşüne sahip olmak istiyorlarmış. Doğru mu? Kaç kişi kendi mesleğini, hayatta tercihlerini, dünya görüşünü bir başkası onu dürtmeden kendisi seçmek istiyor? Görebilir miyim? Kaç kişi bu benim fikrim demek istiyor? Müthişsiniz. Sırf bu yüzden bence kendinizi alkışlamalısınız. Bravo. Harikasınız. Efendim, gençler ileride başıma ne gelecek diye kaygılanmak istemiyorlarmış. Doğru mu? Kaliteli bir eğitim istiyorlarmış. Doğru mu? Eşit haklar ve adalet istiyorlarmış. Doğru mu? Kesinlikle adalet ve kesinlikle eşit hak istiyoruz. Köyde olmak, şehirde olmak, zengin olmak, fakir olmak, uzun olmak, kısa olmak, güzel olmak, çirkin olmak, bunlar bir ayrım olmamalı. Ne istiyoruz? Eşitlik ve adalet istiyoruz. Kimin için? Bunu kimin için istiyorsunuz? Kendiniz için mi? Herkes için mi? Adalet kimin için? Eşitlik kimin için? İnsan gibi yaşam kimin için? Bunu düşünüyor olmanız harika. Kendinizle gurur duymalısınız. Bu hareketi yapabilecek olan var mı içinizde? Denemek ister misiniz? Denemek isteyeni buraya alabilirim. Yok, peki.
Şimdi biraz olayı toplamaya çalışacağım. Bana izin verir misiniz? Çok güzel. Gençler bu istediklerine ulaşmak için eğitim bilimleri diyor ki bir düzlem üzerine, bir çizgi üzerine 3 şeyi çok doğru yerleştirmek zorundalar. Bir tanesi ilgi, bir diğeri yetenek ve bir diğeri de değer. Ne bunlar? Tek tek açıklamaya çalışayım izin verirseniz. İlgi, hiçbir karşılık beklemeden, yapmanın sizi hiç sıkmadığı, sadece yapıyor olmanın bile büyük keyif verdiği şeyler sizin ilgi alanlarınızı oluşturuyor. Bir düşünün lütfen. Hiçbir karşılık beklemeden, sadece yapmanın bile size zevk verdiği şeyi bir an için aklınızın önüne getirmeye çalışın. Size kötü bir haberim var. İlgi sizi bir yere götürmeye yeterli değil. Eğer ilginizi destekleyen yeteneğiniz varsa o zaman şanslısınız. Çünkü bir adım daha atabilme şansınız var. Yetenek için uzmanlar diyorlar ki doğuştan getirilen ve eğitimle desteklenen kişinin sahip olduğu potansiyele yetenektir diyor. Yani bir şeye ilginiz olabilir ama yeteneğiniz bambaşka bir şey olabilir. Eğer ilgi alanlarınızı desteklemiyorsa yeteneğiniz, bir yerden sonra eğitimde ufak tefek tatsızlıklar olabilir diye düşünebiliriz. Ve en son, en önemli olan noktalardan bir tanesi, bu da pastanın mumu olacak üzerine, bunun adı da değerler. Değer dedikleri de şu uzmanların, siz yaptığınız işin sonunda toplumdan bunun karşılığında ne bekliyorsunuz? İnsanların bazıları çok kısa sürede riske girerek çok büyük gelir beklediklerini söylemişler bunun karşılığında. Bazıları ise demiş ki aman çok da tın, azıcık başım, ağrısız başım, az maaşım olsun ama istikrarlı ve güvenli olsun demişler. Bazılarına sormuşlar sen değerden ne anlıyorsun diye. Onlar da demişler ki evet para falan önemli ama ben meşhur olmaktan hoşlanıyorum demişler. İnsanlar beni tanısın, az para da kazansam tanınıyor olmak, biliyor olmak benim için değer. Yaptığım işin sonunda bunu kazanayım demişler. Bazıları da demiş ki bana koltuk verin, makam verin, mevki verin, başka bir şey vermeyin. Ben sırf koltuk için, makam için de bir şeyler yaparım demişler. Dolayısıyla meselenin özü, bir sonraki adıma geçmeden önce, siz yapmaktan keyif aldığınız şeye sahip bir yeteneğe ve bu yeteneği eğiterek ilerletmeye ve bu yeteneğin karşılığında da toplumdan ne istediğinize şimdi karar verme yolunun tam başındasınız. Değerli ergenler, üniversite sınavı yumurta kapı geliyor yakında, bık başlayacağız hikayelere. Sanırım içinizde 12'ler çok fazla yok. 11'lerin tuzu kuru gibi görünüyor ama çok yakın zamanda size de aynı hikaye selahat edecek. Şimdiden şuna karar vermeniz gerekiyor. Benim ilgi alanım ne? Bunu destekleyecek bir yeteneğe sahip miyim? Ve ben bu yeteneği sergilediğimde toplumdan karşılığında ne bekliyorum? Meslek seçiminin temeli bu. Bir sonrakine geçelim. Efendim, yıl 1930. Medeniyetle ilgili bir kitap yazıyor. Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Bu kitap içerisinde sanki 2000'lerin insan kaynakları uzmanlarına malzeme sunuyor. İnsan kaynakları eğitimi uzmanlığı alanına önerilerde bulunuyor. Bakın ne diyor? 1930 yılında Atatürk. Gençlerin en önemli meselesi meslek seçimi olmalı. Herkes yeteneğine göre meslek ve mevkide görev yapmalıdır. Gençler mesleklerini dıştan görünen faydalarına kapılıp seçerlerse para gibi, şöhret gibi, tırnak içinde kapat tırnağı, devam ediyor. Diyor ki zamanlarını boşa harcamış olurlar. Bunun sonucunda da başarısız olurlarsa, kariyerlerinde yükselemezlerse o zaman ne olurlar?
mutsuz olurlar. O yüzden uzun lafın kısası, Mustafa Kemal diyor ki, lütfen ilgi ve yeteneklerinize uygun meslek bulun ki ömrünüzü boşuna harcamayın. Bir sonrakine geçiyoruz. Şimdi sizden bir şey isteyeceğim. Ne olur bunu yapmak için bana odaklanın. Herkesin bana bakmasını istiyorum. Söyleyeceğim kelimelere odaklanın. Hazır mısınız? Evet, okus pokus yapıyoruz. Şu anda ben konuşuyorum. Birazdan şu kapının şiddetli bir şekilde açıldığını, içeriye şu büyüklükte, üzerinde 1 lira kadar beyaz noktaları olan kıpkırmızı bir topun fırlatıldığını, o topun hemen şurada sektikten sonra karşı taraftaki mavi eşofmanlı arkadaşın kafasına vurup şuradan sekip arkadaşın kafasına vurup oradan araya düşüp tık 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 zıpladıktan sonra durduğunu hayal etmemenizi istiyorum sizden. Kaç kişi o kırmızı topu gördü? Kaç kişi o hikayeyi hayal edebildi? Hiç hayal etmedim, hiç görmedim diyenler kesinlikle dinlemiyorlar demektir. Neden bunu söylüyoruz bakın. Neuroscience diye bir hikaye var. Beyin üzerine çalışan bilimle ilgili hikayeler. Burada bir sürü araştırma yapılıyor ve bu araştırmaların sonunda bulunan bir şey var. Ne biliyor musunuz? Okuyun lütfen karşıya. Yüksek sesle okuyoruz. 1, 2, 3. Beyin kelimeleri görür. Bir kez daha lütfen. Beyin kelimeleri görür. O yüzden Kandıra'nın çocukları, burada yaşayan çocuklar, kırsalda, taşrada birçok insana göre yoksun yaşayan çocuklar, kesinlikle hayatınıza olumsuz kelimeler sokmamalısınız. Yapamam, edemem, olmaz, burada bir şekilde gerçekleşmez. La zaten burası Kandıra, buradan bir numara olmaz gibi şeyleri kesinlikle kafanıza sokmayın. Bir sonraki slide. Psikolojinin çok önemli bir kavramı var. 3D kuralı. Neymiş 3D? Bir kez daha lütfen. Bir kez daha söylemeyin lütfen. Pekala, çok güzel. Düşünce, duygu, davranış. İlginizi çekmek için araya absürt hikayelerle sokuşturayım ki zaman uzadıkça süzük modu artmaya başladı koltuklarda, biraz daha toplamış oluruz. Diyorlar ki değerli arkadaşlarım, eğer düşünceniz olumluysa bununla ilgili duygularınız da olumlu oluyor. Ve eğer bu duygularla ilgili bir işlem yapıyorsanız bu iş ve işlemin davranışları da çok güzel oluyor. Bakın çalıştığım öğrencilerden bir örnek. Sürekli kavga eden bir öğrenci getirdiler bir gün. Çocuk bir şekilde her olayın sonunda bir kavganın içerisine giriyor. Davranışçı bilişsel psikoloji diye bir şey var beyler, ondan bahsediyorum. Evet, o söylediğiniz şey o, haklısınız. Çocukla oturup konuştuğumuzda bana dediler ki bu şiddetli, çok saldırıyor, hemen ismin cezasıyla yapıştır. Oh dedim, güzel, en kolayı, ver cezayı kurtul. Çocukla ufak bir çalışma yaptık ve sonunda ortaya ne çıktı, öğrenmek ister misiniz?
Çocuk bir göçmen ailenin çocuğu. Baba geçici işçi. Uzaktan tanıdıkları bir imam tanıdıklarının sayesinde bir köye geliyorlar. O köyde orman işlerinde, hayvancılık işlerinde çalışıyorlar. Ve çocuğu okula gönderirlerken çocuk aile ortamında şunu anlamış, şunu öğrenmiş, şunu düşünmüş. Birinci de düşünce. Ben yabancıyım. Bana kötü davranırlar. Bir de buradan değilim, başka bir yerden, uzak bir şehirden geliyorum. Beni dışlarlar, bana kötü davranırlar. Size soruyorum, lütfen bana söyler misiniz? Birinin sizi dışlayacağını, birinin sizi bir şekilde zarar vererek zor duruma düşüreceğini düşünürseniz, bunların olabileceği okula gittiğinizde duygularınız nasıl olur? Evet, öfkeli olursunuz. Peki, öfkeli bir duyguyla insanlarla ilişkilerinizde kullandığınız bir numaralı araç ne olur? Şiddet. Biraz önce sizinle başladık ya, eşitlik ve adalet istiyoruz herkes için diye. O çocuğa da onu da anlattık arkadaşlar. Ben burada olduğum sürece hiç kimse sana farklı davranamaz. Ben burada olduğum sürece sen bu okulun bütün bireyleri kadar değerlisin. Bu okul burada olduğu, bu devlet burada olduğu sürece sen bu devletin eşit haklara sahip bir bireysin. Sonunun ne olduğunu tahmin edersiniz. Öfke duygusu, kabullenme düşüncesiyle birlikte yavaş yavaş ortadan kalktı ve şiddetle ilgili sorunumuzda evet biraz zaman aldı alışkanlıklardan dolayı ama sonunda çözüldü. Nereye bağlıyoruz? Her birinize tek tek şunu söylemek istiyorum. Üniversite sınavı iyi bir şey mi, kötü bir şey mi? Üniversite sınavı iyi diyenler, üniversite sınavı lanet bir sınav diyenler. Bu daha güzelmiş. Allah sizin tepenizden bakmasın gençler. Şimdi bir yalana hep beraber inanacağız. Üniversite sınavı harika bir şeydir. Bakın, üniversite sınavını kazanırsanız üniversiteye girecek misiniz? Evet. Bir mesleğiniz olacak mı? Evet. İyi bir aileniz olabilir mi? Evet. Sosyal güvenliğiniz? Evet. Yaz tatilleri fingirdeyebilme şansınız? Evet. Kulağa güzel geliyor. Demek ki bu üniversiteye gitmek iyi bir şey. Şunu düşünmenizi istiyorum. Sınav anahtar gibidir. Lütfen bana bakın. Lütfen bana bakın. Bu çok önemli. Sınav anahtar gibidir. Önünüzde bir kapı var. Düşünmeye siz kendiniz karar verin. Bu anahtar sizin önünüzdeki kapıyı kilitleyen anahtar mı? Yoksa hayallerinize ulaşmanı sağlamak için o kapıyı açan anahtar mı? İşte düşünce burada. Eğer kilitleyen anahtar diyorsan merak etmeyin. Bu saçma sınavı hayat boyu geçemeyeceksiniz. Üzülmenize gerek yok. Ben şimdiden iyi haberi vereyim size. Ama bu benim önümde kilitli olan kapıyı açacak anahtar diye düşünüyorsanız o zaman yine merak etmeyin. Bu sene olmazsa seneye, öbür sene olmazsa diğer sene hedefinize ulaşacaksınız. Kesinlikle hedefinize ulaşacaksınız. O yüzden diyoruz ki iyi düşünün, iyi duygular geliştirin ve sonunda da ders çalışmak adına iyi davranışlarınız olsun. Bugün size tarihimizin harika insanlarından birinden bahsedeceğiz. Kim? Bu resmi bilmeyen olduğunu sanmıyorum. 1, 2, 3'te yüksek sesle adını söyler misiniz? 1, 2, 3. Bu kadar mı çıkıyor onun için sesiniz? 1, 2, 3. Bugünün çağdaş kişisel gelişim kuramlarında geçmiş çok ciddiye alınmaz. Şimdi ve gelecek vardır. Çünkü geçmiş doğru
problemle uğraşırsınız. Eğer şimdi ve gelecekten bahsedersiniz, durumu tespit edersiniz ve bir şekilde gelecekle ilgili ümitleriniz olur. Mevlana'nın yüzlerce yıl öncesinden söylediği çok güzel bir laf var. Bu ezgiyi internete gireceksiniz, YouTube'dan Güneş Doğudan Yükselir albümünü bulacaksınız ve Sezen Aksu'nun bu albümünden bu parçayı döndükten sonra hepiniz dinleyeceksiniz. Peki bugün burada aklınızda ne kalsın? Aklınızda şu kalsın. Diyor ki, her gün bir yerden göçmek neyim? Bulanmadan, donmadan akmak ne hoş. Her gün bir yere konmak ne güzel. Bulanmadan, donmadan akmak ne hoş. Ve en güzel tarafı şu. Ne kadar söz varsa düne ait, dünle beraber gitti cancağızım diyor. Şimdi yeni şeyler söylemek lazım. Albert Einstein'a sormuşlar, sizce deliliğin tarifi nedir diye. Ne sevimli kelime bu, deli. Hem bizi sinir ediyor hem biraz tebessüm ettiriyor. Aynen şu arka sıradaki beylerde olduğu gibi, o gruba hasta oldum, süpersiniz. Diyor ki delilik için, her seferinde aynı şeyi yapıp da farklı bir sonuç bekliyorsanız delisiniz demektir. Dışarı çıkmak için sürekli bu duvara vuruyorsanız kafanızı ve her seferinde o duvara kafa vurarak dışarı çıkmayı düşünüyorsanız ve bir şekilde de buradan niye kapı açılmıyor diye şaşırıyorsanız gerisini söylemiyorum, siz hayal ettiniz. Eylemlerinizi çeşitlendirmeli, eğer bir yol hedefe ulaşmıyorsa yeni yollar aramalısınız. Bakın, yeni yolları bulmanın dünyanın her yerinde temeli oturttuğumuz 4 sorusu var. Bunlardan bir tanesi, gerçekten ne istiyorum? Değerli genç arkadaşlarım, lütfen bana söyler misiniz? Gerçekten ne istediğini bilen kaç kişi var aramızda? Demek ki bu kadar az olduğuna göre ilk karar vermemiz gereken şeymiş, gerçekten ne istediğimiz. Ondan sonra size şunu soruyor. Ben bunu gerçekten ne istediğini bilen arkadaşlarıma doğru söylüyorum. Orada birkaç kişilik bir grup var. Ondan sonra diyor ki, kendine şunu sor. Bu istediğim şeye nasıl ulaşabilirim? Hangi basamaklardan geçmeli? Hangi yollarda yürümeliyim? Sonrasında sorduğu soru çok güzel. Ben bir karar verdiğimde, bu kararı sürdürebilmek için beni o yoldan ayrılmadan sürekli devam etmek konusunda ne motive eder, beni o yolda ne tutar? Dikkat edin, hepiniz birçok kez karar verdiniz değil mi? Verdiğiniz kararlarda istikrarlı bir şekilde ne kadar devam edebiliriz? Çok az. Ve dördüncü büyük soruysa şu. Hedefinize, yani istediğiniz şeye ulaştığınızı nasıl anlayacaksınız? Ne olursa gerçekten ulaştığınızı fark
Değerli arkadaşlarım, lütfen öğretmenlerinize, önce sınıf öğretmenlerinize, sonra branş öğretmenlerinize, özellikle varsa mesleki rehberliği profesyonelleştirmek adına okul rehber öğretmenlerinize saldırın ve onlarla birlikte çalışma yaparak kelimeler nasıl hoşunuza gidiyor, seçiyorsunuz aradan. Hocam önce başlayabilirler mi? Rehber öğretmen. Efendim şöyle bir gelir misiniz şuraya öne? Bir döner misiniz? Arkadaşlar ilk hedefiniz... Teşekkür ederim efendim, sağ olun. Şu 4 soruyu beraber tekrar edelim. Birlikte okuyoruz. Lütfen şuraya bakın ve yüksek sesle. 1. Gerçekten... 2. 3. Ve 4. Bunu okumuş olmanız bile yola çıktığınızın göstergesi. Bravo size. Geçenlerde televizyon izliyorum. Bloomberg TV'de bir adam çıktı. İlk defa orada gördüm. Adı Ken Chenault. Bir ekonomistmiş, haberim yoktu. Babasıyla aralarında geçen bir diyaloğu anlatıyordu televizyon programında. Üzülüyormuş, öğretmenlerim şöyle yapmıyor, okulda bunlar yok, arkadaşlarım bana yardımcı olmuyor, birlikte şunu yapamıyoruz, şu olmuyor, bu olmuyor. Ve babasının söylediği lafı orada söyledi, çok güzel. Bence burada babasının ona söylediği laf. Diyor ki, kontrol edebileceğin tek şey kendi performansındır. O zaman ona odaklan. Lütfen bu dünyada bir şey değiştirmeyi düşünüyorsanız, bir şeyi değiştirmeye gücünüz olduğuna inanıyorsanız, o gücü ilk önce kullanacağınız kişi kim? Kendinizsiniz. Eğer bir şeyi değiştirebilecekseniz kendinizden başlayacaksınız. Sona doğru geliyoruz. Yine o 1930'daki kitaptan Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün lafıyla başlayalım, bitirelim bu bölümü de. Diyor ki, hayat karşılaşmasında diğer rakipleriniz yetenekleriyle sizi geçebilirler. Evet, bu hayatta bizde en iyi insanlar olabilir. Bu gerçek. Sınıflarımızda da var. Devam ediyoruz. Diyor ki, bir başarı elinizden kaçabilir. Tam siz başarılı oluyorken birisi bunu elinizden almış olabilir. Bundan dolayı sakın rakiplerinize kızmayın diyor. Sakın. Neden? Eğer elinizden geleni yaptıysanız kendinize de kızmayın. Devam. Asıl önemli olan kariyer yolunda verdiğiniz çaba ve emektir. İnsanın elinde olan ve kendisini mutlu edecek olan şey, tek şey yine kendi çabasıdır. Bakın, Ken Chenault'un babasının daha ona gençliğinde söylediği, belki 20 yıl önce söylediğiyle Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün, Ulu Önder'in ta bundan neredeyse 90 sene önce söylediği şey aşağı yukarı aynı. Önce elinizden geleni yapın. Kendi performansınıza odaklanın. Mutluluk işte burada başlayacak. Demişler ki mutluluk için, Nuh'tu, Nuh. Gerçekten bir şey yapmaya niyet edin. Niyet ettiğiniz şey lafta kalmasın. Onu uygulamaya çalışın. Ve uygulamaktan haz duyun, keyif duyun. Eğer gerçekten niyet ettiğiniz şeyi hayata geçirebilirseniz bu size mutluluk verecek diyorlar. Pekala. Geldik sona. Şimdi bir dakika daha lütfen buraya odaklanmaya çalışın. Size küçük bir hikaye anlatacağım ve sonra da bitiriyorum. Bundan yıllar önce Amerika Birleşik Devletleri'nde adamın biri 1 mili 4 dakikada koşmuş. 1 mil.
Herkes demiş ki olmaz böyle bir şey. İnanılmaz bir durum. Yahu bir insan 1 mili nasıl 4 dakikada koşar? Röportajlar, gazeteler, program. Şimdi şunu iyi dinleyin. O güne kadar koşulamayan 1 mili 4 dakikada koşma derecesi 10 Amerikalı koştuktan sonra o yıl 37 kişi, sonrasındaki 3 yıl içerisinde ise 500 kişi Amerika genelinde 1 mili 4 dakika ve altında koşmuş. Size soruyorum, o adam koştuktan sonra ve öncesinde ne değişti? Zihinlerdeki bariyer değişti arkadaşlar. Yapamam diye başlarsanız yapamazsınız. Yapılabilir diye başlarsanız yaparsınız. O yüzden şunu unutmamanızı istiyorum. Son söz. Lütfen unutmayın. Dünyanın herhangi bir yerinde herhangi bir insan başarabiliyorsa onun kadar isteyerek, onun kadar çalışarak, onun kadar mutlu olarak bu işi yapmaktan siz de başarabilirsiniz. Dünyanın herhangi bir yerinde herhangi bir insan herhangi bir şeyi yapabiliyorsa bunu siz de yapabilirsiniz. Tamam mı? Bakalım sonraki slayta. Evet. Değerli arkadaşlarım, bizler bu kasabadan çıktık ve bu kasabadan çıkan ben grubun en dandik olanlarından biriyim. Nice arkadaşlarım var, pilotlar, üniversitelerde hocalar, hukukçular. İnanın bana benden çok daha iyi gelip burada size hikayeler anlatacak Kandıra Lisesi mezunu muhteşem insanlar var. Siz burada olduğunuz sürece, onları dinlemeye hazır olduğunuz sürece onlar asla çekinmeden gelip tüm deneyimlerini sizinle paylaşacaklar. Ve paylaşacaklarının garantisi, burada benim 2 tane büyük abim var. İşin içinde baştan beri gördüğüm Erdoğan abim ve Aygün abim. Ondan sonra bakıyorum Hasan abim burada. Hep büyüklerim burada. Ahmet abim burada. Kenan abim burada. Bütün ekip burada. Bu insanlar buradaysa bir şey için buradalar. Kimin için? Siz demek, Kandıra demek. Kandıra demek, Türkiye demek. İçinizde Türkiye için bir şey yapmak istemeyen olduğunu sanmıyorum. Kendinize yapacağınız her yatırım ülkeniz için olacaktır. Buraya geldiğiniz ve tahammül gösterdiğiniz için teşekkür ediyorum. Harikasınız.